Herkese merhabalar. Ben Royal Master Kim Ji-young. Tanıştığımıza çok memnun oldum. 네, 오늘 여러분들 만나 뵙게 돼서 너무나도 반갑습니다. Bugün sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. 아, 네. 제가, 강의를 하기 전에 제 소개를 좀 간단히 해야 될 것 같네요. Öncelikle derse geçmeden önce kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. 네, 저는 지금 한국에서 애터미 사업을 하고 있고요. 애터미 사업을 한지 10년 차 정도 되었습니다. Şu anda Kore'de atom işini gerçekleştiriyorum ve atom işini yapalı bir 10 yıl kadar oldu. 네, 저는 애터미를 하기 전에는, 대학에서 피아노를 전공하고 오랜 시간 아이들을 가르치는 일을 해왔습니다. Ve atom yapmadan önce de aslında üniversiteden piyano bölümünden mezun oldum ve piyano kursunda çalışıyordum. Öğrencilere piyano öğretiyordum. 네, 저는 아이들에게 피아노 가르치는 일 외에는 다른 일을 전혀 경험해 본 적이 없는 사람입니다. Ve sadece aslında tek deneyimim, iş olarak deneyimim öğrencilere piyano öğretmekti. Başka hiçbir iş deneyimim yok. 그래서 애터미를 처음에 만났을 때, 저는 좋은 소비자였습니다. Ve Atomi ile ilk tanıştığımda sadece gerçekten iyi bir tüketiciydim. 근데 제품을 좋아해서 제품을 계속 쓰다 보니까 애터미에서 수당이 들어오더라고요. Ve daha sonrasında ürünleri çok severek kullanmaya başlayınca bir baktım ki Atomi'den kazanç elde etmeye başladım. 그전에는 제가 어떤 마트를 이용해도 돈을 준 적은 없었어요. Ama onun öncesinde ben hangi marketten alışveriş yaparsam yapayım hiç para kazanmamıştım. 근데 돈을 주니까 이 돈이 어떻게, 나오는 건지가 궁금해졌습니다. Ama tabii ki bir anda alışveriş yaptığım için böyle bana para vermeleri bende merak uyandırdı. Neden bana para veriyorlardı? 네, 그래서 반복적으로 애터미 세미나를 듣게 됐는데, 애터미가 전 세계로 뻗어나가 있는 인터넷 쇼핑몰이라는 사실을 명확하게 알게 됐습니다. Ve daha sonrasında birbirini takip eden seminerleri dinledikten sonra Atomi'nin aslında tüm dünyaya açılmış olan bir internet alışveriş mağazası olduğunu öğrendim. 네, 저는 물건을 잘 팔 자신도 없고, 아는 사람도 많이 있지는 않았지만, 애터미가 인터넷 쇼핑몰이라는 거는 저에게 큰 비전으로 다가왔습니다. Tabii ki o zamanlar kendimin iyi bağlantıları olduğunu da düşünmüyordum ve iyi bir ürün satıcısı olarak da görmüyordum kendimi. Ama Atomi'nin tüm dünyaya açılan ve bir internet alışveriş mağazası olması bana aslında o anda bir güç verdi. 그리고 반복적인 사업 설명을 통해서 이게 내가 아는 사람들한테 물건 팔아서 부자가 되는 시스템이 아니라는 것도 알게 됐습니다. Ve düzenli olarak kazanç planını dinlemeye başladıktan sonra da aslında bu benim bir ürün satarak da para kazanacağım bir iş olmadığını öğrenmiş oldum. 인생 시나리오를 쓰면서 새로운 꿈도 생겼습니다. Ve hayat senaryomu yazmaya başladıkça da yeni hayallerim oluştu. 그래서 애터미를 한번 사업으로 해봐야 되겠다라는 생각을 하고 10년 전에 어, 잘 운영하던 학원을 정리하고 애터미 사업을 본격적으로 시작했습니다. Ve daha sonrasında bu hayallerimi de gerçekleştirmek adına Atomi işini yapmalıyım diye düşündüm ve 10 yıl öncesinde kendimi sahip olduğum ders yani müzik dershanesini kapatarak Atomi işini yapmaya başladım. 네, 시작을 할 때만 해도 한 2, 3년 정도 열심히 해보고 안 되면 다시 아이들 가르칠 생각이었습니다. Ve tabii ki şöyle düşündüm. Odaklanıp 2-3 yıl boyunca dikkatli bir çalışma gerçekleştirecektim. Eğer yapamazsam da tekrardan müzik kursuna geri dönecektim. 네, 그런데 제가 10년째 이 일을 하고 있다는 거는 잘 됐다는 뜻이겠죠. Ama tabii ki 10 yıldır hala Atomi işini yapıyor olmam demek ki iyi sonuçlandığını gösteriyor. 네, 애터미 사업에는 특별한 능력이 필요하지 않습니다. Atomi işini yapmak için önemli bir yeteneğinizin olmasına gerek yok. 그러나 사업자로 꼭 갖춰야 되는 어떤 와 태도는 분명히 존재합니다. Ama tabii ki işi devam ettirebilmek için, iyi bir girişimci olabilmek için sahip olduğumuz bir düşünce yapısı ve tutumumuz olması gerekiyor. 그래서 오늘 저의 강의의 주제는 사업자로서 여러분들이 가져야 되는 그런 마인드에 대해서 이야기하고자 합니다. O yüzden de bugünkü ders konusunda biz girişimci üyeler olarak sahip olmamız gereken düşünce ve tutumlar üzerine hazırladım. 네, 제가 이 강의를 한국에 있는 사업자들을 위해서 준비를 했던 건데요. Aslında bu dersi Kore'deki girişimci üyeler için hazırlamıştım bir de. 네, 터키에 계신 여러분들께도 도움이 되었으면 좋겠습니다. Ve Türkiye'de bulunan sizler için de bu dersin yardımcı olmasını çok isterim.
사실 이 강의안은 제가 사업을 하면서 경험을 해왔던 거에 근거해서 이렇게 강의안을 만들게 됐어요. Aslında tabii ki buradaki hazırladığım süreçteki derslere verdiğim konular aslında bu atomi yaparken süreçte kendi deneyimlerimden de ders çıkardım. 네, 그래서 여러분들이 공감되는 부분이 있으실 수도 있고 아니실 수도 있습니다. O yüzden de sizlerin de bu dersi dinlerken benimle ortak noktalarınızı da bulabilirsiniz, bulmayabilirsiniz. 네, 그러나 이제 어쨌든 멤버십이 많이 커지다 보면 오늘 제가 하는 이런 이야기들이 다 존재하게 될 겁니다. Ama tabii ki sizler de sistemde oldukça ve ekibiniz büyüdükçe aslında bu anlattıklarımı daha sonraki süreçte de benimle ortak yönleriniz olduğunu fark edeceksiniz. 네, 제가 강의를 하기 전에, 어, 한 가지 부탁드리고 싶은 건 오늘 제가 드리는 이야기들을 그냥 어떤 감정 없이, 아, 그렇구나, 이렇게, 외우는 형태로 받아들여 주셨으면 좋겠어요. Derse başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bugün benim anlatacaklarımı dinlediğinizde herhangi bir duygu, ön yargı ile dinlemeden sadece aa öyle miymiş diye anlattıklarımı kabul etmenizi istiyorum. 왜냐하면 어떤 한 개인에게 해당되는 이야기들이 아니라 우리 모두에게 적용할 수 있는 이야기이기 때문입니다. Çünkü aslında bunlar hepimizin başına gelebilecek, hepimizin üstesinden gelebileceği sorunlar da olabilir. 네, 그러면 제가 화면을 공유하고 더 이어가도록 하겠습니다. O zaman ekran paylaşımı yaparak derse başlayacağım. 네, 잘 보이시나요? 네. 네. 어, 네, 리더의 마인드셋이라는 주제입니다. Aslında önemli ilk maddemiz liderin zihniyeti. 네. 첫 번째는, 우리가 애터미 사업자라면 당연히 해야 될 일들을 제가 좀 정리를 해봤습니다. Öncelikle ilk olarak biz Atomi'de bir girişimci 음. olarak mutlaka yapmamız gereken noktaları sıraladım. 네, 여러분들이 여기에 나와 있는 내용들은 하나하나 여러분들 사업에 내가 이것을 하고 있는지 잘 체크하면서 한번 보셨으면 좋겠어요. Sizler de burada yazanları ben bu işi gerçekleştirirken bu maddelerden hangisini gerçekleştiriyorum bir kontrol etmenizi istiyorum. 네, 가장 첫 번째는 내가 애터미 사업을 하기로 결단을 했다면 가장 빠른 시간 내로 애터미 제품을 전 제품을 애용하도록 노력을 해야 되겠죠. İlk önemli olan ben Atomi yapmaya karar verdiysem en kısa süre içerisinde Atomi ürünlerinin iyi bir kullanıcısı haline gelmeliyim ve ürünleri önce ben deneyimlemeliyim. 네, 여러분들이 사업에서 빨리 성공하고 싶다면 사업의 전문가가 빨리 될 필요는 없습니다. Eğer sizler bir an önce Atomi işini yapmak istiyorsanız Atomi işinde uzmanlaşmanız gerekir. 그러나 여러분들이 제품의 전문가가 된다면 아마 사업을 더 빠른 시간 내에 성공할 가능성이 더 커질 겁니다. Eğer sizler kullandığınız ürünler hakkında uzmanlaşırsanız o zaman bu işteki başarınız ve işte ilerleme hızınız da o kadar artacaktır. 네, 애터미가 전 세계로 나갈 수 있는 이유는 아무래도 이 제품력 때문이기 때문입니다. Çünkü aslında Atomi'nin bu şekilde tüm dünyaya açılabilmesindeki sebeplerden bir tanesi de ürünleri. 네, 우리가 애터미 제품을 절대 품질, 절대 가격이라고 이야기를 하는데요. Biz Atomi ürünlerini mutlak kalite, mutlak fiyat olarak adlandırıyoruz. 네, 여러분들이 가장 빠른 시간 안에 이것을 마음으로, 몸으로 느끼시면, 좋겠습니다. Çünkü o zaman bizler de bu şekilde adlandırdığımız ürünleri hem kendimizde bedensel olarak hem de kalpten bir hissetmemiz gerekiyor. 네, 가끔 제품은 애용하지 않고, 마케팅 플랜만 보면서, 마케팅 플랜만 이해한 채로 사업을 하려고 하시는 분들이 계세요. Ama tabii ki şöyle kişiler de var. Öncelikle kazanç planını anlamaya çalışıp ürünleri bilmeden bu işi yapanlar da oluyor. 네, 그런 분들은 사업이 쉽지 않을 겁니다. Ama o kişilerin işleri çok kolay olmayacaktır. 네, 그 다음은, 모든 시스템에 참여하는 것입니다. Diğeri ise bütün sistemlere katılmak. 네, 애터미 사업은 내 능력으로 키우는 사업이 아니기 때문에 우리에게 주어진 모든 시스템에 참여하도록 노력해야 합니다. Çünkü Atomi sadece benim yeteneğimle büyütebileceğim bir sistem olmadığı için tüm sistemlere öncelikle katılıyor olmam gerekiyor.
네, 물론 da른 직업과 같이 병행하시는 분들은 쉽지 않을 sudo 있어요. Tabii ki şu anda başka bir işle birlikte Atomi'yi yürütüyorlarsa o kişiler için bu çok kolay olmayabilir. 그러나 가능한 시간 안에서는 결단을 하셔야 됩니다. Ama mümkün olduğu bütün zamanlar içerisinde buna karar vermesi gerekiyor. 네, 어차피 두 가지 직업을 가지고 있는다는 건 남들보다 더 일하는 시간이 많다는 것이죠. Tabii ki eğer iki tane iş yapmaya karar veriyorsa bir kişinin demek ki diğer insanlara göre zamanı biraz daha fazla. 근데 여러분이 이제 어느 만큼 일할지를 시간을 정하실 수 있어요. Ama tabii ki Atomi içerisinde ne kadar yapacağınızı sizler karar verebilirsiniz. 네, 내가 기존에 지금 하고 있는 일이 힘들다고 해서 애터미의 시간 투자를 적게 하면 여러분들 애터미 성공하는데 시간이 오래 걸립니다. Eğer şöyle düşünürseniz benim şu anda çalıştığım işimdeki çok meşgulüm, çok yoğunum. Atomi'ye az zaman ayırıyorum diye düşünürseniz o zaman Atomi'deki başarıya ulaşmanızda daha fazla zaman alacaktır. 네, 어려운 시간을 길게 겪어서 잘 버틸 수 있는 사람은 많지 않습니다. Ve bu şekilde yapıp da bu zorlu zamanı da uzun yıllara yayarak bu zorlu sürece bu kadar uzun süre dayanan kişi sayısı da çok fazla değil. 네, 여러분들이 애터미를 통해서 인생을 변화하기 원하신다면 조금 더 지금 시간 투자하셨으면 좋겠습니다. Sizler de Atomi aracılığıyla eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız Atomi'ye birazcık daha zaman ayırmanızı öneririm. 그래서 여러분들이 두 가지의 직업 혹은 세 가지의 직업을 가지고 계시다면 그 시간에 균형을 잘 맞추셔서 사업을 진행하시기를 바라겠습니다. Eğer sizlerin birden fazla yani iki tane ya da üç tane işiniz varsa ve bunların hepsine zaman ayırıyorsanız öncelikle tüm işler arasında bir denge kurmanızı öneririm. 네, 그 다음은 계보도를 그리는 것입니다. Bir sonraki adımda ise soy ağacını hazırlamak. 네, 내가 좌우에 멤버가 많지 않다고 해서 계보도를 그리지 않으면 사업이 엉뚱한 방향으로 흘러갈 수 있습니다. Eğer ben zaten ya sağımda ve solumda çok fazla kişi yok bu ağacımı soy ağacını çizmeme gerek yok diye düşünürsem işim sallantıya girebilir. 네, 애터미는 조직을 만드는 사업입니다. Çünkü Atomi aslında bir grup yaratma işi. 그래서 처음부터 조직을 상상하고 여러분들이 종이에다가 그려내는 것이 매우 중요합니다. Çünkü bu grubu yaratmak için de öncelikle bu grubu hayal edip daha sonrasında bunu çizime dökmek ve oluşturmak aslında bizler için çok önemli. 네, 조직이 존재하기 때문에 그리는 게 아니라 좋은 조직을 만들기 위해서 내가 지금 계보도를 그리는 훈련을 해야 되는 겁니다. Mükemmel bir soy ağacım olduğu için bu soy ağacımı çizmek değil de aslında zaten bu mükemmeli oluşturmak adına adım atmak, bunu hayal etmek ve bunu hayata geçirmek adına öncesinde bu soy ağacını tasarlayıp bir çizmem gerekir. 네, 그 다음에는 직급 계획을 세우는 것입니다. Bir sonrakinde ise kariyer planlaması yapmak. 네, 애터미는 직급이 존재하는 사업이기 때문에 직급에 대한 계획을 세우지 않는 사람은 사업적으로 성장할 수 없습니다. Atom aslında kariyer basamaklarıyla ilerleyen bir iş olduğu için eğer kariyer basamağı planı yapmıyorsa bir kişi işi olumlu yönde çok fazla ilerleyemez. 네, 그리고 이 모든 과정들을 여러분들 혼자 하는 게 아니라 여러분들 스폰서와 함께 상담하면서 진행하셔야 됩니다. Ve tabii ki bu söylediklerimizi yaparken bunları tek başına ilerletmek değil de sponsorlarınızla birlikte danışarak sponsorlarınızla birlikte götürmeniz gerekir. 네, 상담이라는 것이 내가 스폰서와 상담이 할 게 있다, 없다라고 내가 판단할 수도 있지만, 어, 나보다 먼저 이 사업을 경험해 본 스폰서 입장에서는, 어, 나한테 해줄 수 있는 얘기가 많을 겁니다. Tabii ki ben şöyle karar verebilirim. Acaba bunu sponsoruma danışmalı mıyım yoksa danışmamalıyım diye düşünüp kendi fikrim de olabilir. Ama tabii ki benden daha deneyimli olan sponsorum baktığında belki de bana bu konuda söylemek istediği çok daha fazla şey de olabilir. 그래서 여러분들 사업이 약간 정책이라고 느껴질 때, 상담할 게 없다라고 느껴질 때, 오히려 그때 상담을 더 많이 하셔야 됩니다. Ve özellikle sizin eğer bir işinizi yaparken ha, benim hani sponsora danışacak bir noktam yok şu anda diye düşündüğünüz zamanlarda özellikle sponsorlarınızla görüşün. 앞이 보이지 않을 때 그 앞을 비춰줄 수 있는 존재가 스폰서였기 때문입니다. Çünkü eğer önünüzü göremediğinizde bu önünüzü aydınlatacak kişi sponsorunuz olduğu için. 혼자 생각을 많이 하는 것이 그렇게 좋은 것은 아닙니다.
Çünkü tek başınıza çok fazla düşüncelere dalmak çok iyi bir şey değil kendiniz adına. 네, 애터미 사업에서는 그렇습니다. Atomi işi için özellikle böyle. 네, 그다음에 나의 직급뿐만 아니라 파트너의 직급도 함께 미팅을 이어나가야 됩니다. Aynı zamanda sadece kendi kariyer planlamam için değil, partnerimin kariyer planlamalarını ve toplantılarını da yapmak. 네, 애터미 사업은 나 혼자 성공하는 게 아니고 파트너를 성공시켜야 내가 진짜 성공을 하기 때문입니다. Çünkü Atomi'de sadece ben başarılı olursam değil, eğer partnerimi başarıya ulaştırırsam ben de gerçek başarıyı elde etmiş olacağım için. 그래서 파트너의 멤버십이 작을 때부터 우리가 이 조직을 어떻게 키워야 될까 함께 생각하고 고민해야 합니다. Özellikle partnerimizin ekibi küçükken birlikte oturup biz bu ekibi daha nasıl büyütebiliriz düşüncesini birlikte yapmamız gerekiyor. 그 가장 첫 번째 단계가 파트너를 판매사를 보내는 것이 될 수 있겠죠. Tabii ki bunun ilk adımı da partnerlerimizin mesela Sales Master'a göndermek olabilir. 네, 그 다음에 애터미 사업자라면 반드시 내 시스템이 있어야 됩니다. Özellikle bir Atomi girişimciysem ben kendi sistemimi oluşturmak da önemli. 네, 그럴듯하게 형식을 갖추지 않아도 됩니다. Ama tabii ki bunu oluştururken de uzaklaşmamak da gerekir. 그러나 반드시 나를 중심으로 한 모임은 있어야 됩니다. Ama tabii ki benim içerisinde olduğum, benimle birlikte gelişen bir toplantında olması gerekiyor. 네, 파트너들과 함께 제품을 공부할 수도 있고 마케팅에 대해서 공부할 수도 있습니다. Partnerlerimle birlikte sisteme dair bir kazanç planına dair çalışmayı da birlikte yapabilirim ya da ürünlere ait bir çalışma da yapabiliriz birlikte. 그리고 우리가 두 명이든 세 명이든 모여서 인생 시나리오를 쓸 수 있습니다. Aynı zamanda kişi sayısı fark etmeksizin 2-3 kişi de olsak bir araya gelip hayat senaryomuzu yazabiliriz. 오히려 조직이 작을 때 공부를 더 많이 할 수 있는 기회를 만들 수 있습니다. Özellikle grup küçükken bu şekilde planlamalar yapıp bu seçenekleri yaratmak daha kolay olur. 그리고 작은 팀을 끌고 나갈 때 오히려 내가 더 많이 성장할 수 있습니다. Özellikle küçük bir ekibi kendimizle birlikte götürürken de başarıya da daha iyi bir şekilde ulaşabilirim. 여러분들이 무작정 스폰서 시스템에 의존하는 것이 아니라 그것을 복제해서 여러분들의 시스템을 만들어 보십시오. Sizler sponsorlarınızın sistemlerine katılırken aynı zamanda onları kopyalayarak kendi sistemlerinizi de oluşturmanız gerektiği anlamına gelir. 네, 그 안에서 꿈과 목표를 세우신다면 여러분들은 그 누구보다 빨리 성공할 수 있습니다. Ve özellikle bunları yaparken bunların arasında kendi hayal ve hedeflerinizi oluşturursanız daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşırsınız. 네, 방금 말씀드린 이 내용들을 잘 체크하면서 놓치지 말고 잘 사업을 진행해 보시기를 부탁드리겠습니다. Özellikle bu saydıklarımızı atlamadan bunları gerçekleştirirken işinizi gerçekleştirmenizi umarım. 네, 잠시만요. 네, 다음은, 애터미는 두 라인 사업입니다. İkinci olarak Atom iki kollu bir sistem. 네, 우리는 스폰서와 파트너와 함께 포인트도 공유하고 사람도 공유합니다. Bizler özellikle bu iki kollu sistemde de sponsorlarımızla, partnerlerimizle birlikte gerek kişileri gerekse PV'leri de ortaklaşa alıyoruz. 네, 그러다 보니까 이 두 줄에 대한 어떤 책임감들을 스폰서나 파트너에게 미루거나 기대할 때가 있죠. Ve bu yüzden de bu iki hatlı sistemde bazen sorumluluklarımızı sponsor ya da partnerlerimize yönelttiğimiz durumlar olabiliyor. 네, 그러나 기본적으로 이 안에서 파트너 관리, 그다음에 포인트에 대한 관리는 내가 하는 겁니다. O yüzden de özellikle partnerlerle ilgili yönetme durumlarını ve PV'leri yönetme konusunu kendimin üstlenmesi gerekiyor. 네, 여러분들의 스폰서가 여러분들의 라인에 회원을 달아주거나 아니면 파트너를 통해서 나온 회원들이 여러분들의 회원이 되는 겁니다. Çünkü aslında baktığınız zaman bu iki kollu sistemde partnerlerinizin eklemiş olduğu kişiler ya da sponsorunuzun konunuza eklemiş olduğu bir kişi de aslında sizin üyeleriniz haline geliyor. 네, 내가 많이 노력하지 않고 내 그룹 안에 들어와서 소비하는 소비자들이 분명히 있을 겁니다. Çünkü belki de benim kollarımda ben çok fazla ilgilenmesem bile o kolda bulunan ve iyi tüketim yapan tüketiciler de olacaktır. 그런 사람들의 관리를 여러분들 스폰서나 파트너에게 맡기지 말고 반드시 함께 동참하십시오. O yüzden sizler de bu kişilerin sorumluluğunu sadece partnerlerinize ya da sponsorlarınıza bırakmak yerine sizler de sorumluluğa ortak olun.
네, 여러분들의 그 두 라인을 확장시킬 수 있는 기회를 더 많이 만들어낼 수 있습니다. Yani bu şekilde yaptığınızda iki kolu sisteminizi büyütürken size faydalı olacak bir adım atmış olursunuz. 그리고 반드시 좌우에 우리가 생장점이라고 하는 가장 그 하위에서 가장 열심히 하는 사업자는 내가 반드시 관리하고 있어야 됩니다. Özellikle iki kolu sistemimizde büyüme noktaları dediğimiz noktalarda bulunan kişileri de özellikle onların üzerinde durup onlarla ilgilenmeyi de bizler bizzat sağlamalıyız. 네, 가끔 어떤 분들은 이렇게 생각하실 수 있어요. 내 스폰서가 더 관리를 잘 하는데요, 알아서? 혹은 내 파트너가 잘 하고 있는데요, 굳이 내가 해야 될까요? 이렇게 생각하시는 분들도 계십니다. Çünkü aslında şöyle düşünen kişiler de olabiliyor. Ya aslında benim sponsorum zaten çok iyi bir şekilde ilgileniyor ya da ya partnerim zaten gerçekten çok ilgileniyor. Hani bir de benim ilgilenmeme gerek var mı diye düşünenler olabiliyor. 네, 내가 끼어들 데가 없어요. 이렇게 얘기하시는 분들도 있어요. Çünkü şey diyor, hani benim oraya girip karışmama ilk gerek var mı diye düşünüyor. 네, 물론 그럴 수 있습니다. Tabii ki böyle düşünceler de olabilir. 그러나 여러분들이, 어, 알고 있는 것과 모르고 그 사람들과의 관계를 여러분들이 직접 하는 것과 안 하는 것은 차이가 있습니다. Ama tabii ki sizler de düşünün, o kişiyle bizzat görüşüp aranızda bir ilişkinin olmasıyla hiç tanışıyor olmamanız arasında da bir fark var. 어느 만큼 관여가 되는 것이 중요한 게 아니라 여러분들이 그 모든 사람들과 신뢰관계를 맺고 있다는 게 중요한 겁니다. Aslında buradaki önemli olan nokta da o kişilerle birlikte aranızda bir güven ilişkisini oluşturabilmeniz. 그래서 사업을 하다가 예측하지 못했던 어떤 돌발 상황에 우리가 대비할 수 있는 겁니다. Ve bu sayede de öngörülmez bu iş yaparken öngörülmez bir olay olduğunda bunun da önlemini bu şekilde de alabiliriz. 자, 여러분, 이거 한번 보십시오. E, 어, ek- 네. Ekrana bir bakalım. 어, 나의 두 라인과 파트너의 두 라인과 스폰서의 두 라인은 엄연히 다릅니다. Baktığınız zaman mesela benim iki kollu sistemle sponsorun iki kollu sistemi ya da partnerin iki kollu sistemiyle ilerleyiş farklı olabilir. 네, 물론 나의 두 라인이 스폰서의 라인에 속해져 있는 건 맞습니다. Tabii ki aslında benim iki kollu sistemim sponsorun da sistemine dahil olduğu doğru. 네, 그래서 내 두 줄이 아무리 잘 돼도 스폰서에게는 한 줄밖에 안 됩니다. Ama benim iki kollu sistemim ne kadar mükemmel olursa olsun bu benim sponsorum için sadece aslında bir kol anlamına geliyor. 네, 우리가 파트너를 성공시키면 내가 성공하는 사업이라고 했습니다. Az önce sizlere eğer ben başarılı olmak istiyorsam sponsorum partnerim başarılı olursa ben başarılı olabilirim diye söylemiştim. 네, 근데 그 말은 일부는 맞지만, 어, 100% 맞는 말은 아닙니다. Aslında baktığınız zaman bu söylediğim doğru bir söz ama %100 doğru değil. 왜냐하면 파트너의 두 줄과 나의 두 줄은 다르기 때문이죠. Bunun sebebi de aslında şu: partnerimin iki kollu sistemi ile benim iki kollu sistemim farklı. 그래서 내 두 줄은 내가 관리를 해야 됩니다. O yüzden benim iki kollu sistemde iki kolumu da benim yönetmem gerekiyor. 아무리 스폰서가 잘하고 아무리 파트너가 잘해도 내 두 줄은 어, 누구하고도 100% 공유하지는 않기 때문입니다. Çünkü sponsorum ya da partnerim ne kadar başarılı olursa olsun benim her iki kolum da ikisiyle de aynı anda ilişkilendirilemediği için kesinlikle benim her iki kolum üzerinde iyi bir şekilde yönetmem gerekiyor. 네, 그래서 여러분들이 가입을 시키든 여러분들이 가입을 시키지 않든 여러분 하위에 들어온 사람들을 내가 관리함으로써 내 사업이 더 빠르게 성장할 수 있습니다. O yüzden de kollarınıza eklenen kişileri siz eklemiş olun ya da eklemiş olmayın. O kişilerle iyi bir şekilde ilgilenmek ve yönetmek kesinlikle sizin işinize çok iyi yönde etki edecektir. 네, 모두 여러분들 두 줄을 잘 관리하셔서 빠르게 성장하셨으면 좋겠습니다. O yüzden sizlerin de iki kollu sisteminizde her iki kolunuzla ilgilenerek bir an önce başarıya ulaşmanızı da umuyorum. 네, 세 번째로 여러분들 호일러의 법칙이라는 걸 들어보신 적 있나요? Peki sizler daha önce üçüncü adımda anlatacağım Hayler kuralını hiç duymuş muydunuz? 네, 내가 네트워크 사업을 하다 보면 스폰서와 함께 소비자를 만나게 되는 일이 있죠.
Ben tabii ki Atomi işini yaparken aslında sponsorumla birlikte partnerimle bir araya geldiğimiz durumlar oluyor. 그럴 때 여러분들이 이 호일러의 법칙을 잘 적용하시면 더 많은 성과를 거두실 수 있습니다. Eğer sizler de Hoyler kuralını öğrenip iyi bir şekilde bunun devamlılığını sağlarsanız bu size pozitif olarak geri dönecektir. 네, 첫 번째는 미팅할 장소에 대한 사전 정보를 좀 찾아봐야 됩니다. Öncelikle toplantı yapacağımız yeri önceden bir araştırmak gerekir. 우리가 센터가 아닌 다른 곳에서 센터나 혹은 집 아닌 다른 곳에서 미팅을 할 때, 외부에서 miting할 때 너무 어수선하고 정신이 없는 곳에서 미팅을 하면 집중력이 떨어질 수 있습니다. Eğer mesela bir ev ortamında ya da Atomi merkezlerinde yapmıyorsak bu toplantıyı daha dışarıda bir ortamda yapıyorsak ve ortamın dağınık olması bizim toplantıya olan ilgimizi de dağıtabilir. 네, 그래서 스폰서가 집중력 있는 후원을 할 수 있도록 아무래도 조금 더 후원하기 좋은 장소를 내가 먼저 찾아놓는 것이 좋습니다. O yüzden de sponsorumuzu götürüp mesela partnerimize böyle bir toplantı yaptırmak istiyorsak partnerimiz ve sponsorumuzun iyi bir şekilde odaklanabileceği bir toplantı yerini önceden araştırmamız gerekir. 네, 서울 같은 경우는 그 주차장이 제대로 되어 있지 않는 곳들도 제법 많이 있습니다. Özellikle mesela Seul'de otoparkı olmayan da mekanlar bulunuyor çok fazla. 네, 유료 주차장도 많고요. Mesela işte çok otopark olmayan yerler de var ya da dışarıda uzak olan yerler var. 그래서 스폰서가 후원을 하러 올 때 빠르게 주차할 수 있는 정보를 주는 것도 하나의 지혜가 될 수 있습니다. Tabii ki mesela sponsorumuz geldiğinde öncesinde ona işte aracını da buraya park edebilirsin gibi bir bilgi vermek de bizim işimizi kolaylaştırabilir. 네, 저는 가끔 후원을 하러 가서 주차장을 찾지 못해서 이렇게 차를 뱅글뱅글 돌리다 보면 당황이 되고 그 초조해질 때가 있습니다. Çünkü ben kendimden bunu deneyimledim. Bazen toplantılara gittiğimde araç yeri bulamadığımda sürekli olarak aracın içerisinde dönüp dönüp yer aradığımda birden orada bir heyecanlanıyorum ve ne yapacağımı bir bilemezlik oluyor üstümde. 네, 그러면은 미팅을 하기 전부터 괜히 어수선해질 수 있어요. Yani aslında toplantıya daha başlamadan önce bu ruh halinizi değiştirebilir. 근데 이런 것들이 아무것도 아닌 사소한 거일 수 있지만 굉장히 또 사업을 편하게 해주는 사업자의 센스가 될 수 있습니다. Ama aslında böyle baktığınızda bunlardan çok da önemli şeyler değil diye düşündüğünüz aslında tam olarak bu noktalar siz işinizi yaparken sizin işinizi daha rahatlatıcı adımlar da olabilir. 그리고 스폰서와의 약속을 내가 미리 한 번 더 체크하는 것도 굉장히 중요한 일입니다. Özellikle de yine randevu saatini daha öncesinde kontrol etmekte yapmamız gereken önemli adımlardan bir tanesi. 네, 이렇게 하는 행위들은 스폰서가 나를 믿게 하는 행위가 될 수 있겠죠. Bu yaptığımız hareketler aslında sponsorun da bize olan güvenini 네, tazeleyecektir. 그다음 내 파트너에게 스폰서 프로모션을 해야 됩니다. Evet, daha sonraki adımda partnerimi sponsoruma iyi bir şekilde tanıtmam gerekir. 그렇게 해야 내 파트너가 스폰서가 후원을 할 때 스폰서에게 더 집중을 잘 할 수 있습니다. Ve eğer ben bunu yaparsam da sponsorum partnerimle birlikte konuşurken partnerim sponsoruma daha iyi odaklanabilir. 네, 그리고 스폰서가 후원을 할 때는 내가 말을 더 많이 하면 안 됩니다. Toplantıya diyelim ki üçümüz katıldık. Sponsor ve ben partnerim. Sponsorumdan fazla konuşmamam gerekir. 네, 저는 이런 상황들을 초보 사업자들을 후원할 때 아주 많이 겪습니다. Ben bunu ilk böyle yeni girişimcilerle birlikte toplantılar yaptığımda çok fazla deneyimledim. 네, 스폰서를 옆에 앉혀놓고 본인이 이야기를 다 합니다. Sponsorunu yanına oturtuyor ama sponsorundan daha fazla konuşuyor. 네, 그렇게 하는 것은 스폰서에게도 또 파트너에게도 사업적으로 좋은 이미지를 줄 수가 없습니다. Ama bu şekilde yaptığında hem sponsora karşı hem de partnerine karşı aslında çizdiği imaj birazcık olumsuz olabilir. 네, 내가 파트너에게 하고 싶은 이야기가 있을 때는 나와 파트너 둘이 있을 때 하시면 됩니다. Eğer benim partnerime karşı söylemek istediklerim varsa bunu partnerimle baş başa buluştuğumda söyleyebilirim. 스폰서 후원을 받을 때는 그 상황에 맞는 그런 어떤 후원의 분위기를 여러분들이 연출하셔야 됩니다. Eğer ben sponsorumla birlikte orayı desteklemeye gittiysem o zaman sponsorumun
daha fazla göz önünde bulunacağı şekilde aslında ortamı hazırlamam gerekir. 네, 그래야 프로다워 보입니다. O yüzden bu şekilde yaparsam ve ben profesyonel görünürüm daha fazla. 네, 그러나 미팅의 마무리는 내가 하는 것이 좋습니다. Ama tabii ki bunları yaparken de toplantının kapanışının benim tarafından yapılması daha iyi olur. 네, 예를 들면 오늘 스폰서님이 이러이러한 내용으로 후원을 해주셨는데 우리가 이러한 내용으로 함께 da시 애프터 미팅을 하자든지 뭐 이런 식으로 내가 그 미팅의 마무리를 잘 하는 것이 중요합니다. Mesela diyelim ki toplantı bitti ve daha sonrasında partnerimize dönüp sponsorumuz bugün bu konularda bir bilgilendirme yaptı. Biz de daha sonrasında seninle bu konular üzerinde durup bir sonraki after toplantı yapalım gibi bir söylemde bulunabiliriz partnerimize. 그다음에 그 파트너를 반드시 후속 관리를 하면서 스폰서랑 다시 상담을 하셔야 됩니다. Ve daha sonraki süreçte de mutlaka partnerimizi takip edip onunla ilgilenip ve daha sonraki süreci yine sponsorumuzla birlikte danışarak geçirmeliyiz. 네, 후속 관리를 하지도 않고 스폰서랑 상담하지도 않으면 그 다음에 후원 받을 수가 없겠죠. Çünkü eğer ben bunu bu şekilde gerçekleştirmezsem, takibini tam olarak sağlayamazsam daha sonrasında sponsorumdan tekrar bir sponsorluk istemem zor olacaktır. 혹은 후속 관리를 하지도 않고 그 다음 미팅을 어떻게 할까요? 라고 물어보는 것도 지혜롭지 못한 겁니다. Çünkü hiçbir şekilde toplantının devamını şu anda takip etmeyip daha sonrasında biz yeniden bu toplantıyı nasıl yapsak diye bir soru yöneltmek de biraz garip olur. 우리는 파트너와 나와의 어떤 그런 사업적인 상황을 발전시켜야 됩니다. O yüzden de partnerim ve benim aramdaki özellikle iş konularındaki tutumumuzu daha farklı, net bir şekilde belirlememiz gerekir. 네, 발전이 되지 않은 상태에서 똑같은 상황에서 또 후원을 받는 거, 상담을 하는 거 아무 의미가 없겠죠. Çünkü bir kere sadece bu toplantı yapıp daha sonrasında bunun takibini yapmadan başka bir toplantı yapmak bu devamlılığı bozar. 그래서 여러분들이 스폰서가 다시 나를 후원하고 싶도록 그런 마음이 들도록 역할을 잘 하셔야 됩니다. O yüzden de sponsorumun tekrardan benimle ve ekibimle toplantı yapmasını isteyecek şekilde devamını yönetmem gerekir. 네. 후원을 받는다고 해서 사업이 잘 되고 후원을 받지 않는다고 해서 사업이 안 되는 것도 아닙니다. Ama tabii ki bu eğer sponsorluk alırsam işim mükemmel olacak, alamazsam kötü olacak gibi bir durum değil. 근데 여러분들이 센스 있게 후원을 받으면 여러분들 스폰서는 여러분들을 반복적으로 후원하고 싶어질 거예요. Ama gerçekten sizler anlamlı bir şekilde sponsorlarınızdan danışmanlık alırsanız o zaman daha fazla sonrasındaki sponsorunuzun sizin danışmanlık vermesi ve sizin de bu danışmanlığı istemeniz önemli bir rol oynayacak. 사업은 영리하게 하셔야 됩니다. O yüzden de işimizi yaparken daha düzenli yapmamız 네, gerekir. 네, 제가 어떤 의미로 말씀드린지 여러분들이 이해하셨을 거라고 생각합니다. Tabii ki benim bunları size hangi anlamda, hangi niyetle anlattığımı sizlerin anladığınızı düşünüyorum. 네, 다음으로는 시스템을 대하는 태도입니다. Sıradaki ise sisteme karşı edinmemiz gereken tutum. 네, 아까 말씀드린 것처럼 애터미는 시스템 사업입니다. Az önce de söylediğimiz gibi Atomi bir sistem işi. 네, 여러분들에게 나의 시스템을 만들어라, 이렇게도 말씀드렸는데요. Ve az önce de şunu da söylemiştim. Kendimize ait bir sistem de yaratmalıyız. 왜냐하면 그만큼 시스템은 너무나도 중요하기 때문입니다. Bunu söylememizin sebebi de sistemin ne kadar önemli olduğundan kaynaklanıyor. 그래서 여러분들이 시스템을 대하는 그 태도가 그대로 파트너에게 복제가 된다는 걸 잊지 마세요. Bu yüzden de sizin sisteme karşı olan tutumunuzun partnerinizde gözünde aynen kopyalanacağını unutmayın. 네, 시스템이 나를 성공시켜준다는 거를 믿으시길 바랍니다. Sistemin sizi başarıya ulaştıracağına öncelikle inanmalısınız. 네, 여러분들이 시스템을 신뢰하지 않으면, 세미나를 대하는 태도가, 굉장히 뭐라 그럴까요? 불량하겠죠? Eğer sizler sistemin sizi başarıya ulaştıracağına olan inancınız olmazsa o zaman devamındaki sistem ve seminerler sizin için aslında çok da olumlu olmayacaktır. 네, 여러분들의 파트너가 세미나 오는 게 그렇게 중요한가요? 이렇게 이야기한다고 상상해 보십시오.
Şöyle düşünün, partneriniz karşınıza geçip şey diyor, ya seminere gelmek de bu kadar da önemli bir şey mi? 멤버십 키우기가 굉장히 어려울 것입니다. O zaman bu şekilde diyen bir partneriniz olduğunda ekibinizi büyütmek çok zor olacaktır. 네, 그 다음에 세미나 시간을 지키는 것도 매우 중요합니다. Ve özellikle sistemin, seminerin zamanına uymak en önemli şeylerden bir tanesi. 그리고 강의 중에 왔다 갔다 하거나 화장실 가거나 아니면은 전화를 받으러 간다거나 이런 행동도 삼가하셔야 됩니다. Özellikle eğitim sırasında sürekli gidip gelmek, bir hareket halinde olmak, işte tuvalete gitmek, telefonla cevap vermek, bunlar aslında olumsuz davranışlar. 파트너가 그대로 다 따라할 거기 때문입니다. Çünkü sizin yaptığınız aynı şeyi partneriniz de sizi kopyalayacaktır. Aynısını takip ederek yapacaktır. 그리고 마지막으로 스피치 하실 때는 긍정적인 생각과 여러분들의 의지를 보여주셔야 됩니다. Ve özellikle de konuşmalarımız çok önemli. Konuşmalarımızı sergilerken pozitif bir düşünce ve kararlılıkta olmamız gerekir. 네, 내가 뭐 자신이 없고 시간이 없고 내가 너무 부족하고 이런 얘기들은 전혀 하실 필요가 없습니다. Kesinlikle işte benim zamanım yok, ben bunu yapamam, bu noktada bir özgüvensizim gibi bu tarz konuşmalar yapmanıza kesinlikle gerek yok. 네, 스피치를 통해서 우리가 함께 그 에너지를 주자고 하는 것이 스피치이기 때문에 여러분들이 긍정적인 마음으로 하시는 게 중요합니다. Aslında konuşmaların amacı birlikte bir şeyleri daha pozitif, daha olumlu bir yönde gerçekleştirmeye, aslında adım atma, insanları hedeflemek olduğu için konuşmalarımızda pozitif düşünceye yer vermemiz gerekir. 네, 박한길 회장님이 꿈을 크게 가지라고 이야기한 것과 같은 원리라고 보시면 됩니다. Aslında bunu Başkan Hangil Park'ın hedefleriniz ve rüyalarınız büyük olsun, büyüklüğü bizim için önemli dediğiyle aynı yönde görebilirsiniz. 네, 굳이 현실적인 얘기를 많이 할 필요가 없다는 뜻입니다. Yani aslında bu da çok fazla gerçekçi olana dayanmamak, onları çok fazla dillendirmemeyi de 네, söylediğini söyleyebilirim. 네, 여러분들의 현실은 여러분들이 만드는 겁니다. Çünkü aslında kendi gerçeğimizi kendimiz yaratıyoruz. 사람은 말하는 대로 되기 때문에 그래서 말이 중요한 겁니다. Özellikle insanlar sözlerine dikkat etmeli ki, çünkü söylediğiniz şeyler gerçeğe dönüşüyor. 네, 다음부터 잘하겠다고 계속 얘기하면 계속 지금은 잘할 수가 없습니다. Sürekli olarak şunu söylerseniz, ben daha sonrasında iyi olacağım, daha sonrasında başarılı olacağım derseniz şu anki dönemde başarılı olamazsınız. 네, 다음이 아니라 지금 잘하겠다는 마음으로 하시면 됩니다. Hep sonrasında başarılı olacağımdan vazgeçip ben şu an başarılı olacağım. Sonrasındansa şu an odaklanmamız gerekiyor. 네, 직급을 진행할 때 어떻게 해야 되는지 이야기해 보도록 하겠습니다. Şimdi de kariyer planlamasında nelere dikkat etmeliyiz? Biraz bundan bahsedeceğim. 네, 우리가 직급 미팅을 적극적으로 참여해야 됩니다. Özellikle kariyer toplantılarına aktif bir şekilde katılmamız gerekiyor. 네, 반복적으로 참여해야 되고 여러분들 주도적으로 하셔야 됩니다. Düzenli bir şekilde toplantılara katılmak ve aktif olmamız gerekiyor. 내가 직급을 진행하면서 스폰서나 파트너가 뭔가를 더 해주기를 바라지 마십시오. Özellikle kariyere çıkarken sponsorunuzun ya da partnerinizin daha fazlasını yapmasını beklemeyin. 그렇게 일을 미루다 보면은 내 사업이 잘 안 됩니다. Çünkü eğer bu yapmanız gerekenleri sürekli olarak erteleyip başkalarının sorumluluğuna bırakırsanız işiniz iyi bir şekilde ilerlemez. 단 여러분들에게 필요한 부분, 도움이 꼭 필요한 부분들은 정확하게 어떤 부분들이 필요하다라고 이야기를 하는 게 좋습니다. Ama tabii ki ihtiyaç duyduğunuz konularda da ihtiyaç duyduğunuz konu neyse çok açık ve net bir şekilde de bunun yardımını isteyin. 근데 그냥 막연하게 힘들다, 어렵다라는 얘기 하시지 않는 것이 좋습니다. Sadece genel olarak işte zorlanıyorum, zor, zor gibi sadece böyle üstü kapalı olumsuz kelimeler kullanmayın. 네, 명단을 쓰는 게 어렵다면 명단을 쓰는 게 어렵다라고 이야기를 하고 제품을 전달하는 것이 어렵다면 제품을 전달하는데 어려움이 있다. 아니면 뭐 시간을 내는데 어려움이 있다. 이런 것들을 조금 더 세부적으로 구체적으로 스폰서한테 도움을 요청할 필요가 있습니다. Mesela
zor deyip geçmek yerine mesela ürün tanıtımı yapmak benim için zor. Şu noktada zaman ayırmak benim için zor. Ya da işte başka bir noktada liste yapmak benim için zor gibi açık ve net söylemlerde bulunup sponsordan bu şekilde danışmanlık istemek daha doğru. 그리고 특히 파트너를 직급을 보내거나 할 때 우리가 좌우에 PV가 잘 맞고 있는지 이런 것들도 함께 체크해줘야 됩니다. Ve özellikle eğer bir partnerimizi de kariyere gönderiyorsak partnerimizin iki kolundaki puanlarını da düzgün bir şekilde ilerleyip ilerlemediğini de kontrol etmemiz gerekir birlikte. 네, 물론 파트너의 사업이기도 합니다. Tabii ki bu partnerimizin de işi aslında. 그리, 네, 그리고 그들이 해야 될 일이기도 합니다. Tabii ki onun da yapması gereken bir iş. 근데 여러분들이 함께 내가 그 포인트를 체크를 하는 건 내가 스폰서로서 해야 되는 나의 일입니다. Ama tabii ki ben de onunla birlikte puanlarını kontrol etmek de sponsor olarak benim yapmam gereken işlerden bir tanesi. 네, 부족한 부분이나 놓치는 부분들이 없도록 함께 움직여주는 것은 팀워크라고 보시면 됩니다. Çünkü aslında eksik kalan ya da yapılmayı unutulmuş noktalarında olmamasına özen göstererek bu şekilde kontrol edip yardım sağlamak da sponsorun da bir görevi. 그리고 파트너가 직급을 달성하는 데 있어서 부족한 부분들이 여러분들에게 보인다면 여러분들이 적극적으로 움직여서 도움을 줄 방법을 한번 찾아보세요. Ve eğer gerçekten partnerinizi başarıya ulaştıracak bir eksik nokta görüyorsanız da bunun da siz de onunla birlikte hareket ederek yardımcı olacağınız bir nokta varsa ona yardımcı olabilirsiniz. 네, 해결해 줄 수는 없을 수도 있습니다. Tabii ki yardımcı olamayacağınız noktalar da olabilir. 그러나 여러분들이 그렇게 행동한다면 아마 파트너들도 더 자기의 사업을 열심히 하려고 할 겁니다. Ama tabii ki sizin bu şekilde ona olan gönüllü yardımlarınızı gördüğü için o da kendi işine daha sık sarılacaktır. 네, 결국에는 파트너 사업도 나의 사업의 일부분이고 파트너가 잘 돼야 또 내가 성공을 하는 부분이 있기 때문에 내 사업이라고 생각하고 움직여야 됩니다. Tabii ki hani partnerimin de başarılı olması benim başarıma da etki edeceği için partnerimin işi de bir noktada benim de işime bağlantılı olduğu için aslında bu düşünceyle birlikte hareket etmem gerekir. 네, 이 부분도 여러분들이 적절하게 상황에 맞춰서 잘 적용하시면 좋겠습니다. Sizler de böyle bir durum olduğunda o olan duruma bunu uyduracak şekilde hareket etmeniz iyi olacaktır. 네, 그리고 우리가 직급에 따른 역할에 대해서 잠깐 얘기하고 싶은데요. Bir de kariyerlere göre rollerimiz var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. 네, 내가 판매사라면, 세일즈 마스터라면 시스템에 참여하는 거, 그다음 소비자를 구축하는 거, 초대하는 거에 정말 올인해야 됩니다. Eğer ben Sales Master'sam özellikle sisteme katılma noktasında, müşteri oluşturmada ve sisteme kişileri davet etme noktasında ön planda olmam gerekir. 네, 요 단계에서는 아직 정확한 파트너가 없기 때문에 내가 일단은 좌우에 멤버십을 내가 주도적으로 구축을 해야 됩니다. Çünkü ben Sales Master'sam benim kollarımda hali hazırda bunları oluşturacak kişiler olmadığı için ben bunları oluştururken daha fazla sahada olmam gerekir. 네, 그런데 이제 다이아몬드 마스터가 된다면, Diyelim ki 어, Diamond Master oldum. 네, 필드를 다니면서 파트너를 적극적으로 후원할 수 있어야 됩니다. Sahada özellikle partnerlerimize yardımcı olacak şekilde sponsorluk yapmamız gerekir. 그리고 네, 파트너를 후원하면서 함께 초대하는 일도 해야 됩니다. Partnerlerimize sponsorluk yaparken, onları desteklerken, yardımcı olurken onların partnerlerini, üyelerini davet etmelerine de yardımcı oluruz. 그리고 파트너의 좌우를 보면서 적절하게 매출이 뜨고 있는지도 체크를 해야 됩니다. Partnerlerimizin iki kolunu, sağ ve sol kolunu kontrol ederek alttan gelen satışların PV'lerin nasıl ne durumda ilerlediğini kontrol ederiz. 아까 말씀드린 것처럼 파트너의 두 줄은 나의 한쪽 매출이고, 내 한쪽 매출은 파트너의 두 라인 매출로 나누어지기 때문에 반드시 내 매출과 파트너의 매출을 나누어서 관리를 할 수 있어야 됩니다. Çünkü aslında partnerimin sağ ve sol kolu, partnerimin iki kolu benim tek kollu sistemim oluyor. Ama partnerimin o iki kolunu benim tek koluma birleştirecek olan buradaki PV yükselişlerinde benim kontrolünü iyi bir şekilde sağlamam da işimize yardımcı olacaktır.
더불어서 매출뿐만 a니라 파트너의 직급에 대한 목표도 함께 세우셔야 됩니다. Tabii ki sadece PV noktasında değil, aynı zamanda partnerlerimizin de kariyer planlamalarını, kariyer hedeflerini birlikte belirlemeliyiz. 네, 직급을 반복적으로 유지해 본 경험이 없는 파트너들한테는 계속 방향을 제시하는 일을 해야 됩니다. Diyelim ki kariyerini, devamlılığını sürekli olarak takip edemeyen, devamını getiremeyen partnerlerimize de farklı yöntemler sunmalıyız. 네, 그렇게 하지 않으면 파트너가 스스로 계획을 세운다는 것이 쉬운 일은 아닙니다. Çünkü bu şekilde kariyerinin devamlılığını düzenli olarak getiremeyen bir partnerin bunu tek başına üstlenmesi onun adına zor olacaktır. 네, 그리고 내가 국장이 된다면 반드시 나의 팀 시스템을 만드셔야 됩니다. Eğer ben Sharon Rose Master olursam da takım sistemimi oluşturmalıyım. 네, 국장이 돼서 팀 시스템을 만들지 않으면 조직이 그나마 있는 조직도 망가질 수 있습니다. Çünkü Sharon Rose Master olduktan sonra bir takım sistemi oluşturmazsanız eğer o anda var olan sisteminizin de dağılmasına sebep olabilirsiniz. 네, 이제 국장이 되면 내 조직 안에 다이아몬드 마스터도 존재하고 세일즈 마스터도 존재하기 때문에 이 직급자들과 소비자들을 함께 성장시킬 수 있는 시스템이 반드시 필요합니다. Çünkü ben Sharon Rose Master olduğumda alt kollarımda Diamond Master'lar, Sales Master'lar ve tüketiciler de olacaktır. Bunların aynı bir ortamda bulunduğu sistemlerde bu kişilerin de ilerleyebileceği bir sistemi oluşturmam gerekir. 네, 그래서 파트너도 국장을 도달할 수 있도록 함께 목표를 세우고 그거에 맞는 필드 후원을 하시는 게 매우 중요합니다. Ve altımdaki üyelerin de daha sonraki süreçte Sharon Rose Master olmalarını hedefleyecek bir plan çizerek onlarla birlikte sahaya inip onlara yardımcı olmam da gerekir. 네, 이제 마지막입니다. 슬기로운 사업자 생활이라고 제가 제목을 붙여봤습니다. Sonuncu olarak da bir bilgi olarak bir iş sahibi olmak diye bir başlık belirledim. 잠시만요. Bir dakika. 잠시만요. 됐다. 어, 우리가 사업을 하면서 내가 해야 될 말과 하지 말아야 될 말을 잘 구분을 해야 됩니다. Öncelikle ben iş yaparken söylemem gereken sözler ve söylememem gereken sözleri birbirinden ayırmam gerekiyor. 네, 저도 처음에는 이런 것들이 조금 어렵더라고요. Bu benim için de ilk zamanlar çok zordu. 그런데 개인적인 생각들은 조직 안에서 많이 iyagi하지 않는 것이 좋습니다. Ama sistem içerisinde, ekip içerisinde kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi çok fazla ön plana getirmemek daha doğru. 네, 나의 성격이나 내 성향이나 이런 것들도 어필을 많이 안 하는 게 좋습니다. Özellikle benim kişiliğim, tutumum, düşünce yapım çok fazla bunları ön plana getirmemek de önemli. 우리는 애터미 사업을 할 때는 애터미적으로 생각을 하고, 그러니까 박한길 회장님처럼 말하고 행동하도록 노력해야 됩니다. Özellikle atom işini yaparken aslında atomi, tamamen atomi düşüncesiyle hareket etmek. Aslında kendimiz hani hangi park düşünün, hangi parkın söylemlerini söyleyebilip onun hareketleriyle hareket edebilecek kişi haline dönüşmek gerekiyor bir noktada. 네, 무심코 어려워요, 힘들어요, 불편해요, 뭐, 세미나장이 너무 멀어요, 뭐, 이런 이야기들을 하는 것들이 조직에 굉장히 도움이 안 됩니다. Çünkü bir şekilde zor işte zorlanıyorum, yorucu oluyor, seminer yerleri bana çok uzak geliyor gibi bu şekilde söylemlerde bulunmak aslında ekip için işleri bir tık daha zorlaştırmak anlamına geliyor. 애터미 사업은 나보다 앞서서 이 길을 걸어간 스폰서 안내에 따라서 진행하는 것이고, 이 시스템 안에서 모든 것이 이루어집니다. Bu iş özellikle benden önce bu yollardan geçmiş olan sponsorun bana eşlik etmesiyle birlikte her şeyin sistem içerisinde olduğu bir sistem işi. 그래서 시스템을 평가하거나, 뭐 강의가 좋았다, 안 좋았다, 이런 얘기를 하는 것도 그렇게 좋지 않고,
센터를, 센터에 뭐 물건이 이렇게 있었으면 좋겠다. 이런 개인적인 의견들. 그다음에 뭐 스폰서가 어떻다. 또 애터미 제품이 이런 거는 좀 별로인 것 같다. 뭐 이런 식으로 개인의 생각을 계속 얘기를 하는 것이 사업에 전혀 doğmi 되지 않습니다. Ve özellikle işte ya bu sistem neden böyle, işte bu ders neden böyleydi, neden böyle yapıldı gibi söylemlerde bulunmak. Ya işte sponsor hakkında neden böyle yaptı, neden şöyle biri gibi kendi düşüncelerimizi, özel düşüncelerimizi dillendirmek ve işte bir merkezdeysek işte merkeze keşke şu ürünler de olsa şöyle şu da olsaydı bu ürünü de koysaydık gibi kendi kişisel görüşlerimizi ve değerlendirmelerimizi sunmak aslında bizim işimizde hiçbir fayda sunmaz. 네, 저는 애터미 사업을 하기로 하면서 저의 모든 제품의 취향은 애터미에 맞추기로 했습니다. Ben Atomi işini yapmaya karar verdikten sonra tamamen ürünlere olan zevklerimi Atom ürünleriyle değiştirdim. 네, 저는 애터미로 성공해야 됐기 때문입니다. Çünkü bunun sebebi de çünkü benim Atomi ile başarılı olmam gerekiyordu. 네, 화장품 향은 앱솔루트 더페임이 제일 좋습니다. Mesela Atomi cilt bakım ürünlerinde koku olarak benim için en güzeli Dufame. 네, 그 건강기능식품도 애터미 게 제일 맛있습니다. Ve Atomi'nin takviye edici gıdaların en lezzetli takviye edici gıdalar da Atomi'nin takviye edici gıdaları. 네, 여러분들이 비타민 C가 조금 더 달았으면 좋겠다고 해서 애터미 회사가 그렇게 맞춰주지 않습니다. Siz eğer derseniz ki keşke C vitamini biraz daha tatlı olsaydı böyle bir düşünceniz olsa bile sizce şirket bu söylediğiniz ayak uydurur mu? 그것은 그렇게 옳은 일이 아닙니다. Ama bu işler böyle gerçekleşmiyor işte. 여러분들이 애터미를 선택했다면 애터미에게 여러분들을 맞추십시오. Sizler eğer Atomi'yi seçtiyseniz Atomi'ye ayak uydurun lütfen. 그래서 개인적으로 나를 알아주기 바라서도 안 됩니다. O yüzden de kişisel olarak da onların beni tanıması gerekiyor, beni takdir etmesi gerekiyor gibi böyle bir beklentiye girmeyin. 예, 내 주변에 있는 사람들이 나를 알아줘서 사업이 잘 되면 그렇게 하면 좋겠지만 나 알아준다고 사업이 잘 되지는 않습니다. Çünkü etrafınızdaki insanlar sizi anladığında sizin işiniz işte iyi ilerlese çok güzel ama bu iş böyle olmayacak. Yani etrafınızdaki insanlar sizi anlayıp takdir ettiğinde sizin işiniz daha iyiye gitmeyecek. 네, 사업이 잘 되는 방향으로 모든 걸 맞추면 됩니다. Aslında işin ilerlediği yöne doğru tamamen kendi yönümüzü çevirmek en doğru olan. 그리고 나의 개인적인 상황이나 사정에 대해서 너무 많은 것들을 반복적으로 이야기하는 사람들이 있습니다. 이러면 사업이 진짜 어려워집니다. Ve sürekli olarak kendi kişisel durumunuzdan veya özel şartlarınızdan çok fazla konuştuğunuzda bu işinizi kolaylaştırmanın aksine zorlaştıracaktır. 네, 여러분들이 어떤 말을 하든 어떤 행동을 하든 이것이 내 사업에 도움이 되는지 안 되는지를 생각해 보는 게 매우 중요합니다. O yüzden de bir söylemde bulunurken ben bunu söylersem benim işime faydalı mı olacak yoksa benim işimi olumsuz mu etkileyecek diye düşünmeniz gerekiyor öncelikle. 그래서 스폰서와 파트너와 이야기를 할 때 핵심을 파악하고 뭐가 문제인지 어떻게 이거를 해결하고자 하는지를 정확하게 이야기하는 연습을 해야 됩니다. O yüzden de sponsor gerek partner olsun kimle konuşuyorsanız önce konunun özünü anlamak, daha sonra sorun ne ve nasıl çözebileceğinizi açık ve net bir şekilde ifade edebilmek bu bizim adımıza çok önemli. 네, 제가 가끔 파트너들과 대화하다 보면 그래서 어떻게 하고 싶다는 거지? 라면서 의문이 들 때가 있어요. Çünkü bazen mesela tam olarak o partner ya da sponsor bir şey söylediğinde ne söylemek istediğini anlamadığım için orada bir boşluk olabiliyor. 네, 내가 뭘 해줘야 되지? 이런 생각을 할 때가 있어요. Mesela düşünüyorum hani ben ne yapmam gerekiyor burada, ne yapmalıyım, ne yapsam iyi olur diye böyle düşüncelere kapılıyorum. 그렇게 그러니까 핵심이 없는 대화를 하는 것이 여러분들에게 도움이 되질 않습니다. Çünkü özünü anlamadığınız bir konuyu konuşmak size yardımcı olmaz. 그리고 또 스폰서가 나한테 말을 많이 하지 않는다. 어떤 조언을 많이 하지 않는다. 그것은 여러분들한테 도움이 되질 않아요. 사업의 방향이 흔들리게 됩니다. Eğer sponsorunuz size çok fazla bir söylemde bulunmuyorsa aslında bu sizin işiniz için iyi bir şey değil. Çünkü işinizin sarsabilir. 근데 저도 파트너들 중에 어떠한 얘기를 하는 것이 눈치가 보이는 파트너들이 있습니다.
Ama tabii ki bazen benim de bu işi yaparken hani böyle söylemde bulunacak partnerimin ne söylediği ne böyle çok fazla üstünde duruyorum. Acaba şimdi ne diyecek, şimdi nasıl yapacak gibi biraz çekiniyorum. 네, 스폰서가 하는 이야기들을 열린 마음으로 듣지 않으면 스폰서도 눈치를 채게 됩니다. Çünkü eğer sponsorunuzun size verdiği tavsiyeleri açık bir kalple dinlemiyorsanız sponsorunuz da bir süre sonra bunları söylerken çekinmeye başlıyor ya da ne 그래서, söyleyeceğine tam olarak karar veremiyor. 그래서 여러분들이 진짜 들어야 되는 이야기들을 스폰서가 아무래도 주저하게 될 수 있어요. Çünkü sponsorunuza bu noktada siz söylemesi gereken şeyleri iletmesi gerekiyor bir noktada. 네, 내가, 어, 스폰서의 말을 수용하고 잘 받아들이는 파트너로 그렇게, 어, 그렇게 하는 것이 좋습니다. O yüzden de sponsorumun bana söylediklerini tavsiye olarak alıp açık bir yüreklilikle bunları dinlemem gerekirse benim adıma daha iyi olur. 그래서, 어떤 문제가 생겼을 때는, 어, 언제든 그걸 해결하는 방법을 찾아보려고 노력을 해야 돼요. Ve o yüzden de herhangi bir sorun ortaya çıktığında her zaman bunu nasıl çözeceğimize dair bir çözüm yolu arayışında olmamız gerekiyor. 해결할 방법은 없이 그냥 불평불만만 하는 사람들이 있어요. Aslında şöyle insanlar da oluyor. Bu soruna bir çözüm yolu aramak yerine sürekli şikayet etmek ya da olumsuzluklarından konuşanlar. 리더의 자질 중에 가장 중요한 것이 문제 해결 능력이라고 합니다. Özellikle liderin sahip olması gereken yeteneklerden bir tanesi de soruna çözüm bulabilen kişi olması. 성공을 못하는 사람들의 특징 중에 하나가 어떠한 문제가 생겼을 때 왜 나한테 이런 문제가 생기지? 라면서 불평불만하는 거예요. Aslında başarısız olan kişilerin ortak özelliklerinden bir tanesi de bir sorun ortaya çıktığında, "Aa, bu sorun neden şu anda benim başıma geldi? Neden bu sorun beni buldu?" diye sürekli sorun hakkında olumsuz konuşmalar gerçekleştirmelerinden kaynaklanıyor. 그런데 성공을 하는 사람들은 방법을 찾고, 아, 내가 이 문제를 통해서 이 문제를 해결함으로 인해서 내가 오늘 또 한 단계 성장할 수 있겠구나라고 긍정적으로 생각하는 사람들이에요. Ama başarıya ulaşan kişiler de bir sorun olduğunda buna çözüm yolu arayıp daha sonrasında bunu çözdüğünde, "Aa, ben bir adım daha ilerlemiş oldum, bu adımda geçmiş oldum" gibi pozitif düşüncelere sahip olan kişiler oluyor. 여러분들이 성공할지, 여러분들이 애터미에서 실패할지는 여러분들이 결정하시는 겁니다. Yani aslında atom içerisinde başarılı mı olacaksınız, başarısız mı olacaksınız? Buna siz kendiniz karar veriyorsunuz. 여러분들의 말과 행동, 그 다음에 사고방식을 통해서 그런 것들을 결정해 나갈 수 있습니다. O yüzden de sizin aslında söyledikleriniz, yaptığınız davranışlar ve tutumlarınız aslında yaptığınız işteki tutumlar bunu size gösterecektir. 그리고 한 가지 부탁드리고 싶은 것이 있는데요. 형제 라인과 너무 많은 대화를 하시지 않는 것이 좋습니다. Ayrıca son olarak da böyle rica gibi bir şey de söylemek istiyorum. Kardeş kollarınızla özellikle çok fazla detaylı konuşmalar gerçekleştirmemeniz daha iyi olacaktır. 네, 우리가 형제 라인이라고 하는 거는 사업적으로 협력해야 되는 관계입니다. Aslında kardeş kol dediğimiz kollar sadece iş adına aynı kolda olduğumuz ama dikkat etmemiz gereken sınırların olduğu anlamına geliyor. 함께 성장하기 위해서 우리가 어떠한 대화를 나눌 수는 있지만, 이번에 뭐 직급을 어떻게 갔냐, 뭐 스폰서가 얼마나 doa줬냐, 거기는 후원을 어떻게 했냐, 이런 것들을 자꾸 물어보는 것은 좋지 않습니다. Tabii ki eğer bir noktada birlikte başarıya ulaşmak istiyorsak başarıya ulaşacağımız konular hakkında konuşabiliriz ama işte sen kariyere çıktın mı, nasıl çıktın, sponsor sana ne kadar yardım etti ya da o konuda sizler nasıl kariyere çıkıyorsunuz gibi bu şekilde bu konuları içeren konuşmalara kesinlikle girmememiz gerekiyor. 네, 그리고 내 사업에 관한 막 시시콜콜한 부분까지도 뭐 형제 라인한테 알려줄 필요가 없습니다. Ve özellikle kendi işime ait özel gördüğüm noktaları da kardeş ekibe anlatmama hiç gerek yok. 어, 나의 그 쓸데없는 어떤 그런 이제 그 부족한 부분들을 괜히 공유했다가 그게 또 약점이 될 수도 있습니다. Çünkü belki de gereksiz gördüğüm ve benim eksik olduğum
noktaları karşı tarafa anlatmak benim zayıf noktama da dönüşebilir sonrasında. 네, 형제 라인에 있는 사업자는 형제 라인 사업자지 내 친구가 아닙니다. Çünkü kardeş ekibimizdeki bir kişi aslında kardeş ekipteki tanıdığımız biri, benim arkadaşım değil. 특히 형제 라인과 만나서 대화하다 보면 아무래도 스폰서에 대한 얘기를 안 할 수가 없습니다. Çünkü özellikle kardeş kollarla bir araya gelindiğinde özellikle sponsor hakkında konuşmalar oluyor. 네, 사업적으로 도움이 되는 얘기를 하면 좋겠지만 보통은 그렇지 않은 경우가 많습니다. Tabii ki keşke hep işlerine faydalı olacak bilgiler konuşulsa ama durum genellikle hep bu noktada ilerlemiyor. 네, 많은 성공자들이 스폰서가 성공을 해야 성공을 하면서 내가 성공을 하는데 힘을 많이 받는다고 이야기를 합니다. Tabii ki birçok başarıya ulaşan kişi de şunu söylüyor. Sponsorumun bana verdiği destekler ve birlikte hareket etmemiz sayesinde benim başarım da daha hızlı oldu. 네, 만약에 여러분들이 형제라인과 함께 스폰서의 부족한 부분들이나 불편한 부분들을 이야기하는 것은 여러분들 사업에도 그렇게 썩 도움이 되지는 않습니다. Ama eğer sizler bir araya geldiğinizde sponsorunuzu daha yererek, daha eksik noktalarından ya da rahatsız eden noktalarından sürekli olarak konuşmanız sizin işinize hiçbir faydası olmayacaktır. Yardımı da dokunmayacaktır. 네, 아까 말씀드린 것처럼 내 사업을 내가 잘하면서 형제라인과는 좋은 협력 관계를 만들어가는 것이 매우 중요합니다. Aslında yapmam gereken şey şu, kendi işime odaklanıp kendi işimdeki başarıyı elde edip kardeş kolla da birlikte aslında birlikte ekip olarak başarıya ulaşmamız noktasında ya iş noktasında sadece bu kadar bir hedefte bulunmak yeterli olacaktır. 네, 여러분들이 스스로 다짐했으면 좋겠습니다. 나는 당당하고 멋진 사업자가 되겠다고 생각을 하셨으면 좋겠습니다. Kendinize bunları söyleyip kendinize bunları dinlendirmenizi isterim. Ben kendine güvenen harika bir iş insanı olacağım. 네, 애터미는 돈만 버는 사업이 아닙니다. Atomi sadece para kazandığınız bir iş değil. 네, 많은 사람들과 함께 하면서 나를 성장시키는 사업입니다. Birçok insanla bir araya gelip sizi başarıya ulaştıran bir iş. 네, 그리고 파트너들을 세우면서, 어, 내가 진짜 리더로 세워지는 일입니다. Aynı zamanda partnerlerinizin ortaya çıkıp sizin de gerçek bir lider olup bu liderliği devam ettireceğiniz de bir iş. 그래서 최종적으로는 여러분들이 어떤 영향력을 가지는 그런 사람들이 되어야 됩니다. O yüzden de sizler de özellikle ilerlerken sizin de tutumunuz ve orada gösterdikleriniz de çok önemli olacaktır. 네, 여러분들이 영향력 있는 사람들이 좀 되셨으면 좋겠고, 그리고 많은 사람들이 여러분들로 인해서 좋은 영향을 받고, 그렇게 성장하는 그런 사람들이 되셨으면 좋겠습니다. O yüzden sizin gerçekten iyi yönlere doğru ilerlediğiniz ve sizi gören kişi ekibinizdeki üyelerin de sizinle birlikte bu iyi yönlere ilerleyen kişiler olmasını umarım. 네, 오늘 긴 시간 들어주셔서 너무 감사하고, 다음번에 제가 여기 들어왔을 때는 100명이 모였으면 좋겠습니다. Bu kadar uzun zamanda benim bu kadar dikkatli dinlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse katıldığımda umarım burada 100 kişi oluruz. 네, 여러분들 모두가 애터미에서 빠르게, 그 다음에 멋있게 성공하시기를 바라면서 여기까지 하도록 하겠습니다. Sizlerin de bu işte gerçekten başarılı ve havalı birer girişimci üyelerinize dönüşmenizi umarak dersimi burada sonlandıracağım. 네, 감사합니다. Herkese teşekkür ederim. 감사합니다.